Koj yuav tso mas thaum xob thaj mas koj tso lub yias no ua ntej. Thiab puas loj. Mas muaj haib. Tab hau nyuj no na, cua nyuj noj mov nplej tshiab. Cov txhoov ntawm no thiab. Koj nqaij no, piaj tus no thiab. Koj qab hauv, nqaij hauv. Cov niam yog kov thiab. Cov no nplej kib no na. Koj do do lawm. Ntuj los nas ces siab tsis tau nplej ces kib no. Nplej laus tseem tshuav ntau ntau thiab tab sis mas nplej no tseem tshuav muaj 20 tawm hmab thiab os. Nplej laus thiaj tsw qab mov kib no es thiaj kib ib qho coj los noj mov nplej tshiab qab. No thiaj pom kua, no thiaj pom zoo kua. Kib mov nplej tshiab na, ntxim qab heev na. Peb noj hmo li kua. Kib hauv lub yias na. Los nas peb tsis ua peb lam kib nplej noj na. Mov noj ces noj tsis tag li os, ces los puas tsaib ub puas tsaib no tab sis los los nas peb lam kib xwb os noj ho. Koj hais koj, koj hais koj. Kib mas coj npaum yom. Kib cas qhov no kib kom zoo zoo mam li muaj qhov tod kib. Kib tag coj npaum kam. Cov no yog kib zoo mas tsis tas vaum. Tsis vaum los cia lam. Ces yuav tos qhov tod ib teg ces kib ib lwm pa cov pa no tsis tau zoo. Koj nyob tim tsev, koj nyob tim tsev pom nws ua mab huam. Qab rau pos qab tshab plaws ha. Ntsis zom tas tej zoo noj tshaj. Cia ua ntev ntev yog qhov teb tso tseem cem qees, thiaj sib nyug qhov kuv qhia los. Peb npau mas cov kua ntxhais mas qab rau. Ntshe npua noj npua yav rau yog Tam no yog nqaij nyuj na, nqaij nyuj noj mov nplej tshiab na. Los tuaj nrog peb noj na, tuaj nrog peb noj hmo na. Tua nyuj noj si na. Kuv twb ces niam xu xu siab xwb es. Txhob tham tham thiab. Muab tsoov tso mam li. Es nrov zoo no ho. Li no nqaij xiav na. Qhov no yog piaj nyuj na. Qab kawg, phoov ib qho hwj txob xyaw na. Yawm yij tab tom muab cov hwj txob coj los xyaw rau thiaj qab. Xyaw cov no rau mas qab heev na. Me me xwb na, me no xwb mas ntsw xwb na, thiaj qab. Tsis tau nqa maiv thiab ne. Qhov no yog cov ncu, tsw ha kawg li os. Cov ncu nyob hauv no ne. Qhov no peb noj mov nplej tshiab. Ntawm no yog paj tsawb qaub, ntawm no yog paj tsawb qaub. Tais no yog ua ntshav ciaj no na. Li no nqaij xiav na. Qhov no yog piaj nyuj na. Qab kawg, phoov ib qho hwj txob xyaw na. Yawm yij tab tom muab cov hwj txob coj los xyaw rau thiaj qab. Xyaw cov no rau mas qab heev na. Me me xwb na, me no xwb mas ntsw xwb na, thiaj qab. Tsis tau nqa maiv thiab ne. Qhov no yog cov ncu, tsw ha kawg li os. Cov ncu nyob hauv no ne. Qhov no peb noj mov nplej tshiab. Ntawm no yog paj tsawb qaub, ntawm no yog paj tsawb qaub. Tais no yog ua ntshav ciaj no na. Ces no vom mov nplej tshiab lawm na. Muab cov txhuv rau hauv no lawm na. Txhuv txua ces muab nws vom no kom npau cov mam li npo cov los cub na. Tso pais lug thiab tsis paub rog ntag xwb, tsis hais. Muab kib ces nws thiaj li sim dawb na. Cov dub dub no ces yog nws me ntsis yuav kub hnyiab lawm. Tsis pab heev na ntawd na. Peb Hmoob Peb nyob rau siab ces tus xwb. Nrog peb noj hmo, noj mov nplej tshiab na. Ais tuaj na, tsis tuaj tom no li, yog ais tuaj pem koj. Peb noj hmo. Yam kuv li ais hais no yom, muab kho mov los ua thiab na, sawv daws tuaj los tsis muab tsi, pom kuv los Tsis muaj tsi peb tham thiab ces ib yam tuaj koom los kuv pom koob sawv daws nyob muaj zog na. Noj mov nplej tshiab na, mov nplej kib na, ab ros na. Mov nplej kib os. Zaum no mas twb yog noj mov kib os, thiab zaum mas lawv tias noj nplej tshiab tab sis noj li mov laus xwb os. Txhob los nag twb tsis tau noj kib lawm, ntev ntev ces lam noj ib kib zaug. Nrog peb noj mov na, noj mov nplej kib na.